Kuat ñu rep rep mă pim. Mă pim. Ê, kơnang ră anai biă anai. Kơ anai, kơ anai, kơ anai, kơ anai. Apa? Anai đung gra. Gra čăk măk anai, anai. Plăč, plăč ñu. Plăč, năm plăč. Plăč ñu ƀuh kơ. Quay một cái là quay đi hả? Tañ tañ ah, čăm mă soi. Ha ha, klâo kĕt mơ̆n. Bye bye. Xin chào. Năm đuaĭ wăl đi băt. Hor hiăp tang anai hor pah ming anai hiăp anai. Bơ̆n đah mơi anai, ƀuh bơ̆n đah mơi anai. Čong klĕ mai, mai ƀô̆ bơ̆n anai anai. Kuat ñu rep rep mă pim. Ñu lĕ. Ñu lĕ. Cho gambar. Cho gambar. Chụp ya? Ờ, mà chụp, quay. Apa? Ơ, tơdah đăm hiam ñu. Ya, chụp, mà chụp tơdah, tơdah, nah, nah, gue nah. Gua dah. Ơ, dah, nah, bun, dah, nah, bun, dah, yeh, nah, bun, bun, yun, yun. Mai kâo mơ̆ quay ôh. Quay deh. Kơ lĕ wơ̆t wê yơh tơ. Kơ rong kơ. Kơ mai kâo hiam, mai kâo tơman yơh. Kâo ta kiăng. Yit yơh kơ, dua kơ. Dua kơ sat sat. Čang. Băt ră. Bắt đầu lên. Kâo brơi tơ čăm. Anai, mai mĭ kơ tơ brơi tơ ñu mă sa bai ruai sa glông anai. Sum rơčŏk mă rơmi anai. Ơ, tơ pluh phŭt mơ̆ hă? Tơ mă rơ̆ kơ min. Tơ kâo kơ kiăng wă ak wă. Hă, boh hua, dua boh gơmul. Bĕ sung. Lŭm nao. Tơ bĕ lao. Tơ bĕ lao, bĕ lao. Tơ bĕ lao nao bĕ sung mơ̆n anai. Boh sung mơ̆n kơ. Bĕ lao. Bắt đầu, dah brơi glông anai anai. Glông ôh. Yơh, yơh, ih lĕ rơmai. Kơm, kơm. Tăng pơhlon, tăng pơkai ñu tăng. Ñu hiăp ƀu gih ta hrơi anai gơyut ta. Mơi či ƀu ta đŭng ta gơyut. Anai lah gơyut ning, đơi gơyut ning. Anai lah gơyut hrơi wa đơi. Đŏk anai gih laĭ, anŭn kơ gih dŏ anŭn mơ̆n. Mơ̆n anŭn wa. Sa phŭt. Ôh. Yua gih ñit čăk, anŭn kơ dŏ ta. Ta ơi, ƀu, ngui ƀu tông anŭn. Mă lil dih năm rŭk ñen ƀu biă pă tŏ tê kơ rơlăk. Tăng kasi, tăng kasi, bơni. Ră anai, anai, ih, ră anai. Ră anai. Ră anai. Anai lĕ kâo wơ̆t anai, yang čang dŏ, kaih dŏ, kâo mơtĕnh dŏ lĕ kâo hlâo lĕ. Bơ̆t jơt lĕ anai. Kaih, kaih kơ dăt dŏ mĕ. Arăng čang kơ min ñu tŏ đơ wai, kơ hă anŭn. Kâo kaih hă kâo anai. Kâo kaih hă kâo anai. Lui kâo anai. Djơ̆ tŏ, djơ̆ tŏ. Pap rơh hă? Kâo đom anai pơ. Čan ƀu lŏm, lŏm. Hă? Mă rơ̆ng git anai, anai, anai. Anai, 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 yŏng. Prang git. Ih, kâo yang, kâo đom dih. Lê grao, lê grao tơñŭp tơ huang. Ñu tha weh, ñu nă, nă, ñu. Kâo ƀu, wa. Kâo nă, mi mang ôr. Mang nă, wa. Mă nă, ƀu, tơmai. Khả năng đây rồi, nó ăn nhớ lại. Hả? Tịt một dua, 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 chắc lúc lâu. Hai hai tơ kơ anai. Ba ba tơ kơ. Ba ba. Anai ñu kơ lĕ hơwơ̆t tu wah. Ba thuốc rồi. Ba ra, ba ra. Bye bye, đăm. Čut jit ƀing gih dong ƀôh. Ñu anai yơh. Kâo năng kơ biă ră thâo kơ. Anai kơi ƀuh ƀuh ta. Mơ̆ng hmua pran jua ta biă wă mơ̆ng duah. Anai kơi ƀuh ƀuh ta anai, anai bơdua anai, anai ñu, mi rê ta duah mi čih ba. Thŏ čê brơi ñăm. Anai kơ či lĕ mơ̆ng huyện Chư Pah, huyện Ia Grai dih. Rê ngui pơ anai. Bôh, ñu păč. Mâo. Mâo mơ̆n dah.